Bon, nou kontinyen, bon apremidi. E i pa fer premye fwa ki STB vin devan FPAC e zot konn nou tou ki la, nou pa ankor sanze. E mon ti ava kontan swet CEO Francis bon apremidi, ansanm avek Madanm Malbrook e Madanm Sinon. Sel keksoz ki sanze, se lafason ki nou konmanse. Pour sa, pour tou nou bann hearings FPAC, pour sa nou dir ki avan nou konmanse, nou fer the oath of telling the truth. OK? So, Msye Hermitte i nou zofisye, e li konn, pandan tou bann letan dan lapolis, i konn sa oath par ker. Alor, i pou fer zot pran, take the oath. Msye Hermitte. Répète après moi. Mon fait serment. Mon fait serment. Pour dire la vérité. Pour dire la vérité. Toute la vérité. Toute la vérité. Rien que la vérité. Rien que la vérité. E ki Bondye i la. E ki Bondye i la. Mersi. Mersi. So, ankor enn fwa, welcome e mon pe dir, ou konnen si Madanm Francis, ou ti ava kontan, well, nou fini entrodwir kanmarad, me ou ti ava kontan, avan nou konmanse, si i annan anything ki ou anvi dir nou spesifik. Si. Non, pa vreman. Petet mon a esper zot kek kestyon. OK, good. OK. Nou prosedir egzakteman parey. Se Onorab Afif ki pou demare, e la i deza 3h35, e mazinen ki STB i pa en gro entity dan rapor Oditer Zeneral. So, nou ava vin spesifik e nou ava terminen. So, Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Madanm Francis avek ou delegasyon. Mon pou refer zot avek paz 28 lo Audit Report 2016 pour Oditer Zeneral, an lyen avek sa let ki nou ti donn zot le 19 Mars. I dir pour dir kont 2011, in fek ganny sertifye an 2017, e avek en statement ki dir pour dir zot ti annan, zot pa'n kapab verifye assets register, e ledger ek rekord trezor pa ti ankor ganny rekonsilye, e closing balance 2010 ti annan en diferans avek zot ledger dan cash book ki pa ankor kapab eksplike. Selman, sa se bann clause ki zot in mete ler zot in ferm sa liv. Savedir, nou 2018, me nou fek ferm 2011. Prezan nou annan, byensir, tou bann larestan lannen 2012, 13, 14 pour konplete. Petet si ou kapab donn nou en lendikasyon kot zot ete, mon konnen i annan dimoun ki Oditer Zeneral in soukontrakte pour fer sa louvraz. Wi. Kot zot ete, ki bann difikilte ki zot pe rankontre? OK, mersi pour kestyon, Onorab. Parey ou'n mansyonnen, nou lodit, rapor pour 2011, an Septanm, Oktob ki nou'n kapab finalman fermen. E bann meeting presedan ki nou'n fer avek FPAC, nou'n eksplik bokou nou bann difikilte ki nou annan ek sa kont ki'n pran nou en kantite letan pour nou kapab fermen. E we've come from a disclaimer ki ti nou premye rapor, nou'n ferm li lo en modified, avek en modified opinion kot i annan zis trwa pwen. E parey ou war, tou le trwa pwen i annan pour fer avek book error, posting error rather. Nou'n bezwen pran en kantite letan to go through the account, ki nou war ti annan bokou posting error, ti premye lannen ki STB ti pe servi QuickBook. En kantite travay, en kantite zefor lo lapar tim finans STB pour reget sa bann posting, pour fer sir ki sa kont ler i ganny fermen, i ganny sinyen, i as pli bon posib. E finalman an Oktob, nou'n konmans lo 2012. An Fevriye, nou ti ferm 2012, nou'n sinyen. An Fevriye nou'n konmans 2013. Actually, nou ti sey donn nou lekor en target vreman ambitious pour fer li dan en mwan. Kantmenm ek tou nou bann konstrent ki nou ti annan. Ler nou'n prezant avek ACM kont, vi ki parey petet zot pou konstate, an Mars, normalman, i en letan ki pour bann oditer i en pti pe vreman busy akoz tou bann lakonpannyen prive, bann letan ki zot pe fer tax return, ki zot pe ferm kont, ki'n fer ki sa deadline pa'n kapab ganny meet, in donn nou first draft account somewhere mid March. E of course, ler in ganny prezant avek OAG, OAG in annan son bann query lo la. So, la staz kot nou ete lo 2013, ACM in fini reponn lo tou sa bann queries ki OAG annan. Actually, nou'n set up en meeting pour Lendi with OAG's office pour kapab fer sir ki nou diskite e ki nou, mon pa war sa bann queries ki'n ganny fer is quite fundamental, ki pou vreman sanz en ta keksoz dan kont e ki nou hopeful ki very soon nou kapab close the 2013 e nou kapab bouz ek 2014. 2014 ankor ACM ki'n ganny contracted pour fer sa louvraz. Nou'n fini fer tou bann sampling, vouching pour 2014. So nou zis bezwen esper the closing balance of 2013 pour nou kapab fini construct accounts 2014. And hopefully, nou ava donn nou lekor very tight deadline, petet en de mwan pour dir nou close 2014. E nou pe war as and when nou move dan bann accounts ki pli resan, i pli fasil pour nou fini. Me selman mon kapab dir, i annan en bon travay lekip ant the Office of the Auditor General, STB, nou finance team avek ACM, kantmenm avek tou konstrent, me selman they respond ler nou rod update ki pe arive. E pour 2015 ek 2016, ou krwar zot kapab fer li ase vit osi? Actually, OAG ti dir ek nou, zot pou gete ki mannyer ACM i ale lo sa 2014 pour zot regarde si zot pou kit travay ek ACM ouswa si zot pou repran zot menm. E mon pa war li, si nou'n kapab pour 2013 fer li dan apepre 8 semenn, akoz la nou dan dernyen staz, mon pa war akoz petet pour 2015 ek 2017 nou pa kapab maintain en schedule. E a se moman la nou tou, nou angaze, i annan regular communication ant OAG, STB avek ACM. E ler nou pa tann enn, toultan nou rode ki pe pase. Mon bezwen dir felisitasyon pour sa travay ki zot pe fer. E sa i enn bann keksoz ki nou komite FPAC, enn bann keksoz ki nou pick up letan Oditer Zeneral i fer son rapor, parski nou ti ava kontan war tou bann kont up to date. E la, si par egzanp, letan lannen i fini, si letan lannen i fini, zot up to date, mon krwar ki i pa zis nou ki pou kontan, me mon mazinen zot osi tou, zot pou fer phew, konmsi la. Egzakteman. Egzakteman. So, mon ti ava kontan felisit zot pour sa bann zefor ki zot pe fer pour ki tou bann kont i annord e mon krwar ki sa legzanp ki zot pe donnen, i ava bann lezot departman, bann lezot agencies ki annan pti problenm, zot ava kapab vin en legzanp. Mon pa konnen si bann lezot manm i annan. Bon, esper mwan en pti pe kour apre. Bon, ti hard lo li tanzantan. So, yeah, nou ti threaten pour pa donn zot en pe larzan, en bidze, me mon krwar travay in progres byen. Ankouraz zot pour next time ler zot vin kot nou alafen lannen, ki nou pou kapab ase zenere. Akoz de lot kote nou war bann figures pe enteresan, sorti kot tourizm. E la osi nou ankouraz zot pour kontinyen. Kestyon ki nou demann avek tou bann FCs ki vin kot nou, se eski zot pe ganny sipor avek Minister Finans, e eski zot pe ganny sipor an term an term human resource, pour zot fer sa travay. Enportan ki nou demann sa kestyon o konmansman lannen, pour ki sa pa vin bann larepons ki nou gannyen alafen lannen. So, si i annan okenn keksoz ki zot santi pour dir nou kapab ede dan sa de domenn, now is the time konmsi pour dir nou, e nou ava, akoz Chairman i ava dir zot apre, demen, well, Lendi la prezan, nou ava rankontre en long meeting avek Minister Finans pour pas en pe sa bann pwen avek zot, e si zot annan okenn keksoz ki nou kapab fer pour ed zot. Now is the time to speak up. Bon apremidi tou dimoun. Mersi Onorab, Mr Chairman. Aparaman, fransman, pour fer sa kont, i pa en legzersis fasil. Mwan, mon'n join SCB an 2016, e I was like penaz dan en pake koton avek en zegwi ladan, pour mwan sey rode kote sa zegwi ti ete. E erezman, mon pou et fran, si ou konnen sa, avek bon kolaborasyon bann manm ki travay avek mwan, mon annan kat nou. We have a very good team, very dedicated team. Ler nou dir nou pou reste ozordi, nou pou al tanto 8 er, nou pou vini Sanmdi, nou pou pran half hour lunch, nou pou fini sa, eski nou dir nou delay sa louvraz, apre nou donn plis letan lo la, mon pa'n ganny okenn problenm, nou ganny sa kooperasyon ek bann manrmay, fransman, e nou ti vwar en gro problenm avek sa record keeping kot nou pa ti pe konnen kote bann keksoz ti pe ganny file. Mon konstate ki ti annan bann movement from Bel Ombre to Espace, me selman ti annan en pti pe problenm. Konman i bann keksoz ti ganny file at the time ki sa bann audit, konmsi nou ti bezwen fer sa bann audit. Me prezan lo kestyon sipor ki nou ganny avek Minister Finans, pour et fran, nou'n al kot Minister Finans pandan de fwa avek, pour nou ganny led, pour ganny en extra help, en extra dimoun pour ed nou ler sa kont ti vreman hectic lo nou ledo. E nou'n menm ganny meeting avek zot, nou'n menm fini, si ou'n ekri, well, nou pa'n tro vreman ganny sa sipor 100%, mon kapab dir, kot lanmenm ler nou'n bezwen war nou pe have helpless night, touy lekor, ki bann travayer annan fwa i bezwen negliz zot fanmir, enkli mwan menm, pour nou kapab fer sa travay ganny fer, pour nou kapab anmenn li azour, akoz i annan bann keksoz vreman nou pa ti konnen, akoz sa tim ki la i tout en nouvo tim dan accounts STB. Ok, me selman it was la towards the end, Minister Finans in promet nou pour donn nou en dimoun pour ed nou letan, akoz i annan staff ki annan outstanding leave, outstanding leave, pour donn nou staff letan, pour donn nou led letan bann staff i al lo konze, zot in demann nou pour donn zot en schedule leave, leave planner, nou'n fini donnen, in promet nou pour donn nou, esperon nou ganny sa sipor ki ava ed nou pour nou kapab kouver nou bann current duties ki osi nou bezwen anmenn li azour. Akoz ler ou pe konsantre lo en keksoz ki osi pressing, ou osi ganny retar lo bann lezot pti keksoz ki ou ti a kontan fer, par egzanp, to maintain your plans and targets, pour kapab maintain ou lobzektif ki ou'n set dan seksyon pandan letan ki ou la in term in office. So, petet dan sa kote, mon ti ava ti'n ekspekte nou ti ava ganny en pti pe plis sipor, en pti pe pli boner ki sa. Wi. Kekfwa, si mon kapab donn sipor FC la, pour nou travay konman en lekip laba. E mon pa mind pour mon menm dir sa la, ki ler nou'n war sa sipor pa'n vini, lo nou kote STB, nou'n pran en staff part-time kot STB ki ti pe pey sa staff part-time pour kapab donn zot sipor pour relieve en pe serten responsabilite lo zot pour zot kapab take on the external audit, akoz the policy was, e FC i konnen pour dir ler boul i dan nou kare, napa delay. We don't sleep on anything. Si nou bezwen burn the midnight oil, we do it to get the accounts current. That was it, FC i konnen. So, mon ti bezwen rod dimoun an deor pour fer vini. Akoz ler nou'n demann led, led pa'n vini, e nou konnen pour dir nou annan en target nou bezwen meet. Rod led an deor, fer vini pour ed zot avek bann lezot task ki zot kapab delegate pour zot kapab donn latansyon sa lodit. Me parey FC in mansyonnen la, nou ti annan en meeting ek zot de trwa semenn pase. Apre ki mon ti'n ekri Minis en bon longer let, zot in dir ek nou pour dir, PS in dir nou pour dir ler nou annan, par egzanp, sa lodit kot bout ki nou bezwen fer, si i annan bokou keksoz, en lalis keksoz nou bezwen fer, kot nou santi i pou kwens nou en pe, zot pou second en dimoun pour anvoye pour vin ed nou dan sa bann lenstans koumsa. Sa bout la, ti konklizyon nou meeting ki nou ti fer apepre de trwa semenn pase avek Finans. Non, definitivman, e mon kontan bann parol ki Madanm Malbourbes in dir e apiye par CEO. Mon krwar ki definitivman sa devosyon e sa travay dir i ganny reflekte dan zis par sa progre pour zot met tou zot bann kont an ord. E mon krwar ki se sa nou lobzektif final. E, me selman an menm tan osi, konmsi letan zot in koze, espesyalman letan Madanm Malbourbes pe dir ki mannyer, konmsi it was like, konmsi sa needle, finding a needle in a haystack. Mon krwar ki an menm tan osi reflekte lo bann ki ti la avan zot, konmsi parfwa demann ou, be ki zot ti pe fer, sa bann kont la? Parski zot pa ti la dan sa letan, konmsi pour zot, zot in bouze, zot in vin anmas sa lepo kase. E petet se sa ki fer ki zot travay i vin bokou pli onorab. Parski zot in vini met tou an ord, e la prezan zot ava konnen ki pou dir, petet lannen prosenn, tou keksoz i ava pe mars an ord. Zot sapit selman dan rapor Oditer Zeneral, i ase pti. Sa ki mwan mon swete, se ki sa sapit i a disparet. Wi. Selman nou pou mank zot si sa sapit i disparet, akoz nou pa rod en rezon pour ekrir nou. Non, non, rod en rezon. OK, Onorab De Commarmond. Just a little comment, Mr Chair, se ki dyalog in marse, savedir nou, sa enteraksyon avek bann serten entities, parey la STB, in marse. Nou, nou kontan, letan in marse, i pa zis bon pour nou, i bon pour nou tou. Depi yer, nou'n war bann success stories, so nou, petet en lapel nou fer ki lezot entity gouvernman osi i swiv dan sa bann bon lepa, Minister Ledikasyon, STB, ensidswit, e ki konmsi i fer keksoz fasil pour tou. E just maintain the system ki zot in dekouver, ki marse, maintain it so that napa nanryen ki repete mal, si nou al dan bon direksyon, i fer lavi tou dimoun pli fasil, that's all. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mwan osi mon salye sa nivo langazman ki STC in pran lo sa size. STB, sorry. E an menm tan STC osi tou. Wi, sa va bon. Zisteman, se mwan, mon annan en pwen konsern, en pwen konsern ki ti leve dan deba bidze, mon pa konnen si, avek ou permisyon, konsernan sa consultancy ki pa ti swiv prokirman, lalwa prokirman. E si, avek ou permisyon, mon ti kontan konnen ki status lo sa size. Si i OK pour nou adres li la. Non, mon konpran sa ki ou ti ava kontan demande, selman mon pa pou les sa kestyon pase. Konpran mwan, parski mon anvi stick lo rapor Oditer Zeneral, parski san sa nou pou al dan tou, nou riske al dan tou direksyon. Mon konpran selman sa ki ou pe fer resorti, enteresan ki sa dimoun konsernen i obor lorloz la pour le moman. Pe rod de vot. Be, avek sa, CEO ek Madanm Sinon e Madanm Malbrook, nou sa va dir zot mersi bokou. Sorry, nou'n fer zot atann en pe, me pas en bon weekend. E nou ava zwenn, nou ava, parey pe dir, nou ava rod en leskiz pour nou rekrir zot ankor devan. OK, keep up the good work. Thank you. Thank you very much. OK, OK. Thank you very much. Thank you very much. OK. OK then. See you. All right. OK.